Qué desastre, qué desastre. Cómo ha quedado todo. Juan comprueba el estado de sus viñas tras la tormenta de ayer. Fueron cerca de 20 litros por metro cuadrado de lluvia y granizo en tan solo 15 minutos, pero suficiente para arruinar gran parte de la producción. Yo creo que en torno pues, de 500, 600 hectáreas muy fácilmente. Al principio fue solo agua, pero ya de pronto empezó a caer granizo, piedras y bueno, pues se ve que el resultado es devastador. La situación para su cooperativa es especialmente preocupante. Tenían todo listo para empezar a vendimiar hoy. La idea era empezar hoy la vendimia y bueno, de hecho se ha empezado, lo que pasa que aparte de la piedra pues llovió muchísimo, entonces hoy prácticamente la gente no se puede meter en las viñas. Afortunadamente, cada vez son más quienes contratan un seguro agrario. Raro es el año que no tenemos aún problema de piedra. Entonces animo a la gente a que contrate y suscriba seguros. Ahora espera que las tormentas no se repitan en los próximos días y así poder salvar la mayor parte de la uva posible.